Dobrodošli še enkrat. Danes smo se že enkrat pozdravljali. Pozdravljam ekipo našega prijateljskega gledališča iz Reke. Prosim za en aplavz. To se spodobi, tako lepo sedijo. Zdaj pa, ker me je Bojan tukaj odzadaj že na sadu. Belinda, čestitke. Belinda, prosim, pridi sem. Seveda, spada zraven. Tako, kostumografka Belinda Radulović. Še en aplavz, prosim, ki drugače. In zdaj bom predal besedo Bojanu in Nataši, ki bosta predstavila ekipo in vse ostalo, kar je v zvezi s tem. Hvala lepa. Hvala, Igor, da si povedal vse, kar sem tudi jaz hotel. Ne, hvala. Torej, jaz bom dokaj Nataši, ker zdaj že Igor vas pozdravil. Zdaj ima pa Nataša začetek, jaz bom pa uskakoval. No, to je pa Sebastian Hor. Ja. Jaz najprej lepo pozdravljam celotno ekipo Reškega gledališča, ki nam je danes pokazala eno krasno predstavo. Jaz oproščam, govorila bom slovensko, ne znam s hrvaškim naglasom, zato ker če bi govorila hrvaško, mislim, da mi bi bili hvaležni. Mogoče bom vsake toliko časa probala nekaj, ampak najbrž mi ne bo ratalo. Jaz sem, lahko rečem, to predstavo že gledala in sicer v Reki 14 dni po premieri in že takrat sem bila navdušena. Videla sem jo malo drugačno, kot prvo je imela drug naslov, imenovala se je Hrvatska rapsodija, a kako hočem, a res? Rapsodija. In zdaj se je preimenovala nad grobom glupe Evrope. In ko sem brskala po internetu raznih, da bi malo se informirala glede tega, kaj mediji pišejo o predstavi, je bilo pravzaprav večina člankov prav o tem, zakaj je do tega prišlo. Malo kasneje. Brala sem tudi neke kritike, vse so bile zelo lepe, pozitivne. Tukaj le imam mogoče stavek, ki govori: ena najzanimivejših in najboljših predstav na Hrvaškem te sezone. Premiera je bila 18. septembra 2015. Glumački strastveno in snažno, v neprekinutom nizu tekla je težka priča sa sjajnim scenama, z izbegličkim brodom, eksplicitnim slikama, razaranja kulture i životinskog seksa, izgubljenih očajnika, bijede društva i siromaštva. Svi protagonisti na sceni bili su nabijani emocijama u snažnim glumačkom interpretacijama. Mislim, da se s tem lahko samo strinjamo. Predstava je uvrščena v tekmovalni program letošnjega festivala Bitev, kar seveda govori o njeni uspešni poti. No, grem kar nazaj zdaj na ta naslov, ker je bil tako zelo aktualen. Namreč najprej se je predstava imenovala Hrvatska rapsodija po motivih, se pravi Krležova, to je Krleža napisal neko lirsko prozo v dramski tehniki, ki sem jo prebrala in je fantastična. In ko sem to predstavo gledala na Reki in prebrala sem jo pa zdaj, se pravzaprav nisem zavedala, koliko na nek način tudi besedila je ostalo v tej predstavi. Namreč to, da je avtorska agencija, ki skrbi za Krleževo dediščino, prepovedala ta naslov, ker je rekla, da predstava ne nosi tega Krleževega dela, sem najprej še pomislila, da se bi lahko strinjala. Konec koncev je ta nov naslov nad grobom glupe Evrope meni osebno ljubši za to predstavo. Danes, ko sem jo gledala in sem videla, v katerem trenutku seveda vi to tudi v molitvi izgovarjate, se mi je zdelo to boljše, na nek način. Ampak se mi pa zdi, da sem bila rahlo začudena na tem,
zakaj jih je to motilo. Konec koncev sta vidva oba z Milanom, ki sta zdaj že nekaj časa tandem, naredila pred to predstavo tudi Krležo v Gaveljem, v gledališču, kako je hrvatski bog Marsa. In tam noter so bile tudi neke, Tuđmanove slike in Tito in skratka, takrat pa niso imeli problema s tem. V čem je problem, kaj jih je tukaj tako na nek način motilo? A mogoče vidva vesta? Ali se to sprašujete? Ja, jaz mislim, da pri hrvatski bog Mars je šlo za adaptacijo novel. In to pač ni dramsko delo, dočim hrvatska rapsodija je pa v bistvu drama, čeprav je uvedena, uvrščena v to zbirko novel, hrvatski bog Mars, in pisana v neke vrste postdramski pisavi, ampak ima osebe, ki govorijo, ima dialog in tako naprej. Tako da mislim, da je bil verjetno to problem. Mislim, ja lično se ne bih bavio previše time koji su njihovi motivi, zato što... Ne bi se previše bavio time koji su bili njihovi motivi. Mislim, mi smo imali jedan okrugli sto koji je organizovan na tu temu u Rijeci i mislim lično da sam pogrešio što sam se uopšte, kako da kažem, bavio time da li je to krležijanska predstava ili ne. Mislim, na kraju to nije nešto što nas interesuje. Krleža je bio polazište našeg rada i mi smo se vrlo ozbiljno i sa puno poštovanja bavili njegovim tekstom, ali na kraju to je predstava pravljena po motivima njegovog teksta, tako da mislim, što se mene tiče, oni imaju pravo da traže da se ime promeni. S tim što je moguće da tu postoji neki ideološki razlozi, mislim, ja njihov kontekst ne poznajem dovoljno, ali svakako mislim da to nije nešto čime treba previše se baviti. To mislim. Ja, ali toliko je bilo, mislim, toliko je bilo napisanega. Toliko je bilo napisanega o tem, da sem mislila, da je to bil resen problem na Hrvaškem, najbrž potem ne. Ja, no in ko sem v riječkem gledališču dobila tale gledališki list v roke, sem takoj zagledala, da pri osebah piše samo, naprimer, oče, ki ga igra Dražen Mikulić, mama Tanja Smojek, hči Jelena Lopatić, sin Dejan Krivačić, guvernanta Sabina Salomon, babica Biljana Torić, sluga Davor Jureško. Jaz sem gledala predstavo z igralcem Alenom Liveričem, ki je igral odvetnika, zdaj pa tukaj igra Leon Lučev duhovnika. In potem žena Marija Tadić in mož Jasmin Mekić. In to sem že takoj videla, da tukaj pač te osebe nimajo imena, ampak da so ta imena teh igralcev, ki jih igrajo. Tako da me zanima, zakaj to, prva stvar. Druga pa ta sprememba igralca in pravzaprav vloge. Iz odvetnika je nastal duhovnik. Zakaj je do tega prišlo in pravzaprav zakaj je prišlo do te menjave? A on ne zna zašto je došlo? Mislim, to sa zamenom likova u stvari je došlo do toga zato što smo planirali da imamo više glumaca u početku, tako da smo trebali da imamo sveštenika jednog, pa smo se onda odlučili za odvetnika. Tako da to je bio razlog koji se sećam. A što se tiče imena, to što glumci koriste svoja lična imena u predstavi, mislim, nešto čime smo se bavili, što mnogo više sad radimo u stvari u Mladinskom, u ovoj predstavi koju završavamo sada, je u stvari građenje estetike kroz kontraste. Tako da smo, mislim, i u ovoj predstavi toga dosta ima, nekako je to neka glembajevska scenografija, recimo, a priče hrvatske rapsodije se baš bavi nekim ljudima treće klase i tako dalje. Pozorište koje se igra, bavimo se nekom vrstom prevare, da se bavimo nekim klasičnim pozorištem, recimo u početku bar,
a ljudi koriste svoja lična imena, što je neka, da kažemo, stvar koju mnogo češće srećemo u savremenom teatru. Da su to bile neke... S tem se tudi na nek način jaz kot ali mati, ali hčer, ali kaj še celo bolje identificiram, ne? Postanem del tega. Gospod Bojan, a boste prevzeli? No, vsem je to, kar sva mi pripravila. Prosto po Prešernu, oziroma po... Namen tega razgovora je seveda ni to, da mi dva, oziroma da govorijo seveda gostje, ki so prišli, ampak da tudi vi izražate svoje vprašanja, mnenja. To je bistvo. Da bi mi želeli, če se kdo od vas kakršnokoli vprašanje, lepo prosim, če ga postavi, če vpraša, ker je to v bistvu, no, da med vami povežemo, ne, naredimo ta lok. Drugače pa bi jaz sam to vprašal. Mislim, zdaj se tisti, ki redno hodite v gledališče, seveda se srečujemo z enim novim, ja ću probati na hrvatskom, mislim na hrvatskom, na slovenačkom sa hrvatskim naglaskom. Ako će me te malo više razumjeti možda. Sad se zapravo zbiva neko vreme teatra koje se zapravo pokazalo da se i kod nas i kod vas nekako takne istih problema. Ne? Mi smo imali prije ove godine predstavu Kralji bi, koja se zapravo na neki način istih problema našeg razgrađanja, čovečanstva tiče i zanima me kako je sad za glumce to, ako bih htio neko od vas nešto da kaže na tu temu, ne? Kako je sad za glumce, jer ova predstava vaša je isto drzna, stupi preko nekog roba gdje se gledalac osjeća kao varno, ne, predstava ga takne, predstava ga aktivira, on mora imati neko mnenje, ili je to negativno, pozitivno, to je zapravo sve super, ne? A kako je kad stupi glumac nekako iz okvira neke isto svoje varnosti, kad zastupa neko mnenje koje zapravo možda nije čak i njegovo, kad mora svoje neko intimu razgaliti, neke čudne, kako je to za glumce, to inspirativno ili se to možda malo mlađi, malo više vole i malo stari, malo manje vole, kako se to događa kod vas ako bih htio nešto o tom angažiranom teatru pregovoriti. Možda preko tega kako ste radili ovo predstavu, ne? Šta vam se događalo, jer ste nekad rekli, dragi moji Sebastijane, ovde tačka do ovde, preko toga ne. Jer kod nas kad smo radili predstavu dolazilo je do toga da smo rekli, do ovde može, preko ne, a ipak smo išli posle preko. Pa mi jedino gdje smo i kad smo Sebastijanu rekli, Sebastijane, ovdje je tačka, to je bilo u kafani kad smo bili. Jer taj čovjek nema mjeru, ali dobro. Šalim se, ne, šalim se. A ne, zapravo kao i u svakom projektu koji radimo, pokušamo naći inspiraciju, a koja dolazi zapravo iz samih nas. Nikad nije problem, nikad kao glumci nemamo taj problem predstaviti glavnu ideju oko koje se prije svega svi slažemo, a ovdje smo se odmah složili u samom startu, kada smo čuli ideju Sebastijana i Milana, jer zapravo živimo baš u takvom vremenu gdje naše samo poimanje društva, naši stavovi koketiraju sa nekim apsurdom i, ja reći, licemjerjem. Danas smo ovakvi, sutra smo onakvi, između 4 zida pričamo jednu priču, vani pričamo drugu priču, zapravo to je ono što je cijela Europa danas, jeli? A sve pod nekom krikom kao, ma ne, mi smo super, mi to sve lijepo prihvaćamo, tako da, ne znam, sve kolege bi se složile sa mnom da smo imali jedan dobar proces, imali smo i nekih problema, ali kakav je to projekat koji nema, tih nekih problemčića, stvari preko koje ne možemo preći zajedno. Što se tiče metoda glumačkih, u početku trebalo mi na jedno kraće vrijeme da skužimo koji je to kod, koja je to šifra koja nama treba da bi otključali sam način
predstavljanja i sam način igre što se tiče ovog projekta. Evo, ne znam, ako netko ima još nešto reći, evo i Dražen Mikulić, ja sam se neka pametno. Evo ja ću nešto reći. Vi ste rekli da smo sad u nekoj novoj vrsti teatra i na vašim prostorima i na našim. Evo, mi u našem kazalištu već dugo vremena imamo samo autorske projekte. Da, slažem se, u redu, i ta vrsta teatra treba, ali ja nisam baš samo da je to samo autorski projekt, da i autorski projekt. Sebastian imao tu nesreću da je došao nakon, ne znam, niza autorskih projekata. I te probe se sve svode na to, ajmo sad nešto improvizirati. Ajmo sad nešto improvizirati, pa ćemo mi nešto napraviti. Ja mu to nisam rekao, ali mi je došlo bilo onda na početku tih proba da mu kažem, ajmo sad mi ovako, gospodin režiser, vi ćete sad nama improvizirati da ste vi redatelj koji je došao ovdje i zna što hoće. I zna kako će predstavu napraviti, pa nam vi sad improvizirajte kako će to biti, pa ćemo mi dalje. Malo je kod nas bilo, barem kod mene, ja mogu govoriti svoje ime, zasićenje tih autorskih projekata. Međutim, vrlo brzo smo se našli na istoj valnoj dužini i nekako taj ključ ili kod smo uhvatili i shvatili što Sebastian hoće. I ova predstava, mislim da se pokazala večeras, jer je bio dobar aplauz, je predstava o kojoj ćete razmišljati dok je gledate, o kojoj ćete promišljati te scene što ti ljudi rade na pozornici, što nam žele reći, ali isto tako je predstava nakon koje razmišljate kad odete kući, kad dođete kući, kad legnete u krevet, aha, gledao sam ono bi trebalo biti ovo, trebalo bi ono. I nije ta nekakva lagana predstava koju pogledaš pa odeš kući. I problem je tu što ima vjerovatno bi tu i Ljubljani bilo, ma ne samo Ljubljani, nego bilo kojem gradu, to je nekako za probranu publiku, koji je manji broj, recimo, ne znam, nekakvog grada je kazališna publika nekakvih 5% stanovništva. Mislim da je ovo za nekakvih 1% stanovništva publike i nažalost kod nas se to dešava da nemamo jednostavno publiku, ljude ne interesiraju takve vrsta teatra, a koji je dobar teatr. Koji je jako dobar teatr i mislim da je ovo jedna jako dobra predstava. Baš to je bilo nekako mišljeno kao moje drugo pitanje, jer zapravo teatr uopšte ima još uvijek neku moć na širu publiku, ne? Meni se čini da se teatr malo skloni u neki kut, da zanima ljude koje od uvijek zanima i koji ih a priori zanima teatar, a ona šira publika malo nekako kako da malo teže ide na neke projekte koji su više angažirani ili su alternativni ili su, šta ja znam, moderni ili su provokativni, da nekako ne vole. Ali moram reći da mi smo imali 2 projekta u drami koje su nekako izazvala publiku. To je bila Jugoslavija zbog naslova, Jugoslavija moja dežela, to ih je ljude sasvim, i Kralji bi. Ali kod vas je to, imate osjećaj da teatar ima neku publiku još uvijek, onu širu, da je teatar još uvijek ogledalo, kao što je rekao Šekspir, ogledalo života i da to ljudi zanima, to ogledalo, vidjeti se u teatru. Ili to nađu negdje drugdje, šta ja znam gdje. Možda je to, ako je to bilo pitanje. Nešto da ti kažem. Ja mislim da živimo u dosta zanimljivom, da kažem najblažu riječ, vremenu. I da je možda vrijeme kao nikad da teatar ima ogromnu odgovornost. Jer čini mi se da je teatar još jedno od posljednjih enklava slobodnog mišljenja, slobodne riječi i ne bih rekao samo preslike društva, već i mogućnosti projiciranja kako bi mogli kad bi nešto zajedno radili. Dakle, po meni teatar i ljudi koji se bave teatrom u današnje vrijeme, u svim ovim državama u kojima su vlasti ovako ili onako nebitno, imaju ogromnu odgovornost. To znači da kreiraju nešto, da promišljaju nešto, da pokazuju i realnu sliku, a i mogućnost kako bi mogli se otvoriti kad bi radili zajedno. I
Ja bi to pitanje okrenuo malo, pa bi, zato što mislim da, osim što se bavimo proizvodnjom predstava, mislim da je naš zadatak i da proizvodimo publiku. Što podrazumeva da imamo neku doslednu, recimo, kulturnu politiku šire i recimo politiku vođenja pozorišta koja je dosledna i koja ponekad trpi takve situacije da je publika podeljena. Mislim da u stvari da je najveći uspeh neke predstave koja postavlja baš društvena pitanja u stvari to da publika prepozna to da nije kompaktna masa i da se neko s tim slaže, neko se ne slaže i na političkom i na estetskom planu. I tako, mislim, ispričao bi jednu anegdotu pre posljednjeg izvođenja u Rijeci smo izašli bili u kafić jedan i tamo smo sreli petoricu, recimo, navijača, mladih, snažnih momaka, znači definitivno ne pozorišne publike. I to prvo je to bila priča, aha, ti si Srbin, pa tako, pa smo to prevazišli i tako dalje. I onda smo ih pozvali da dođu na predstavu i to mi je baš bilo zanimljivo da vidimo kako od tih ljudi od kojih ne očekujemo da gledaju pozorište, kako će to njima da bude i oni su bili oduševljeni predstavom. Tako da mislim da je to nešto što ne radimo dovoljno u stvari, da se možda obraćamo ljudima od kojih očekujemo da se to svidi, a postoji ogroman deo društva koji nikad ne bi otišao u pozorište zato što nisu poznani tamo. Mislim, možda ne ovako direktno, ali vrstom pozorišta koje se pravi i tako. Ja, jaz mislim, da je naloga gledališča zmeraj ta, da ne da ugotovi, kaj si publika želi, ne, da proizvaja tisto, kaj si publika želi, ampak da v bistvu s tem novim, kar počne, v bistvu zelo iskreno in direktno komunicira in privabi nove ljudi. Zdaj, jaz mislim, da je seveda na nas to, da mi postavljamo trende, da mi produciramo ideje in da je naloga gledališča v bistvu tudi to, da nekako pripelje ljudi, no, v bistvu, ki mislijo, da jim tukaj ni mesto, no, da to ni, ne. Meni se zdi, da naša predstava, ta predstava, ne, jaz mislim čist teatra, jaz mislim, da naša predstava komunicira z ljudmi. Da ful komunicira z ljudmi in da ni estetsko zaprta, ne. Jaz mislim, da zdaj sodobno gledališče ni nujno, ne sme biti hermetično. Mislim, če uporabljaš če ne delaš po tekstu, delaš avtorski projekt, niti približno ne pomeni, da je predstava hermetična. Mislim, da bi bolj tisti ljudje ne sprejemajo ta tip gledališča, ki so navajeni unga gledališča že odprej, nekega klasičnega in rečejo, aha, to pa ni gledališče. Tisti, ki ne poznajo gledališča, ki poznajo življenje, tisti komunicirajo s stvarmi, ki jih poznajo. In to je bistvo, po mojem. Ja, ti praviš, ne, da je v bistvu gledališče mora biti pogumno, ne. Jaz tukaj bi rekla, da, kako se reče? Pogumno? Hrabro, ja. In jaz mislim, da si ti eden izmed, če ne absolutno najbolj hraber slovenski režiser v tem trenutku, ne. V to sem prepričana. In ta tvoj kritičen pogled na trenutek, čas in prostor, ki ga potem vedno v svojih predstavah z njim pravzaprav komuniciraš in ga predstavljaš gledalcem na tak način, ne, je zelo vznemirljiv in iz gledalcev dela seveda tudi kreativna bitja, ne, ki potem razmišlja, tako kot je rekel Leon, da potem lahko naslednji dan, ali pa mogoče si ti rekel, da naslednji dan prideš in še razmišljaš o predstavi, skratka ti ne ostane tukaj in rečeš nekaj lepega sem videl, ne. S tem se absolutno strinjam. Strinjam pa se tudi s tem, kar je rekel Bojan, ne, da je v bistvu zdaj, pa nekako ste vi tudi rekli, ne, da je neka moda nastala v našem gledališču teh avtorskih projektov in mislim, da je tudi samo življenje pripeljalo ljudi do tega, da poskušajo na nek malo bolj intenziven način ljudem razložiti, da nekaj ni v redu, ne. In potem imajo mogoče občutek, da so neki teksti, ki so napisani, premalo močni za to, da bi ljudje odprli oči in zagledali pravzaprav
kritično situacijo, v kateri živimo. Ne. Zdaj na Hrvaškem, mislim, to, kar se pri vas dogaja, 50.000 ljudi tam na trgu, mislim, vse te protesti, tramvaj čakajo, ne. O teh beguncih, ne, ki so bili tukaj tako srhljivo prikazani, ne, o tem sadizmu te lenobne buržoazije, ki se igra igrice z delavskim razredom na tako pretresljiv način. Mislim, to, kaj so delali s tem služabnikom, že tam na Reki in danes, tako pretresljiv prizor, ki je tudi fantastično zaigran, res zelo. To me tako nekako postavlja na neko pozicijo, da sem jaz seveda ta sadist, ne. Ampak imam pa eno vprašanje in to sej sem, ne, na nek način sem. Ampak dajte mi vi odgovoriti, kaj pa se naredi, da mi ne sedimo udobno na svojih stolih in ne razglabljamo in razpredamo o tem, kakšna krivica se dogaja ljudem in kako jim je treba pomagati. Tole zdajle počnemo mi tukaj. Evo. Treba ukinuti države, treba zabraniti privatno vlasništvo, treba ukinuti normativ nuklearne porodice. To je vrlo jednostavno. I teatr obaveza za sve. To se meni zdi problem, ne? Kaj je z odgovorom, ne? Vprašanja so jasna, ampak kaj je z odgovorom? Ja, jaz sem prej, ko sem govoril o tem, sem hotel slišati eno stvar in to je, da bi nekdo od njih rekel vendarle, da danes primanjkuje dobrih dramatikov. Da, čujem. Hoću reći ono što sam prije pitao, zbog toga zašto se sad prade ove predstave gdje se uzme jedan tekst, onda ga nekako odbaciš, inspiriraš se i napišeš svoje. Mi smo isto radili sa EBM, ne? Isto zabacili kompletno i napravili svoje. Mislim da je to negdje isto neki odgovor možda i u tome da bistvo da nema dramatika koji bi bili uzbudljivi, koji bi bili istinski, koji bi bili prodirljivi. To je vaš stav, samo to pitam. Da, to je moj stav. Sve to što pričam je moj stav. Meni je strašno da to čujem od osobe koja živi u istom gradu kao Simona Semenić. Čekaj malo, nije jedna osoba, nije sve. Ja govorim o tome što, ja mislim znam Simona Semenić, govorim problem uopće. Ne? Mogu samo da odgovorim na to. Onda bi mogla Simona Semenić napisati 20 tekstova na godinu. Ali samo da odgovorim na to, mislim, mene to jako podsjeća na taj stav koji ljudi, na primjer, imaju u Beogradu što se tiče homoseksualizma. Pa kažu, sad je moda biti homoseksualac u Beogradu. Zato što se ljudi jako bave gej pravima. A onda zaboravljaju da živimo u društvu koje jedina moda je heteroseksualnost. Isto tako, mislim, ako pričamo o modi ili nekom preovlađujućem estetskom kriterijumu, to je svakako dramski teatar još uvek. Mislim, i dalje su autorski projekti manjina na sceni. I zašto onda pričati o modi autorskih projekata? Jer je zaista tako u Sloveniji. Nemoj sad, mislim, Milane, to je istina. Ja i ne mogu da zamislim da se više... Možda su to najuspešnije predstave, ali svakako nije to većina produkcije. Jel je? Nije većina, ali mislim... Tako da i dalje moda ovo drugo. Ne, mislim da sada je, godinu dana ili dve zaista je došlo do nekog preokreta u tom smislu. Ne znam je li to dobro ili nije, mi se pitamo, znaš, i to što je rekao Bojan nije bilo kao nemamo, ali pitamo se zašto se to događa, pa glumac pita zašto, naprimjer, Sebastian, ti uzmeš neki tekst i onda po motivima radiš stvar. U tom smislu je bilo pitanje njegovo. Ampak, mislim, zdaj gledališče mi dojemamo kot prostor interpretacije dramskih tekstov. Ne? Mislim, da je zdaj edino gledališče, ki je prostor, mislim, interpretacije dramskega besedila. Mislim, ampak vsi vemo, da gledališče ni izšlo iz dramskega teksta, ampak je izšlo iz nečesa drugega, je šlo iz, mislim, komedija dell'arte, ne vem, je v bistvu bolj, pa, mislim, skoraj da grška antika, no. Veš, mislim, jaz nisem čisto prepričan, da je to neka nulta točka, iz katere moramo izhajati, ne. Je bolj igralec in je bolj akcija, je bolj dejanje, ni literatura, ne. Mislim, zgodovina 20. stoletja je pa itak to
začetka 20. preloma, ne, 1900, ko so prišli ti reformatorji in so rekli, dajmo se mi osvoboditi od dramskega besedila, ne, že leta 1900, Craig Appiah, mislim, to je že več kot 100 let od tega, ne. Mislim, ampak jaz v tem primeru se absolutno strinjam z Milanom, mislim, tudi v Sloveniji jaz ne vidim tega. Jaz se opravičujem, ne vidim razen, bi je bil tle, jaz ne vidim avtorskih projektov sploh v inštitucijah. Nikjer, vseh nikjer ni. Mislim, ni avtorskih projektov. Mislim, razen na neodvisni sceni, ki pa itak nima nobenega dometa, pa zelo majhen. Mogoče pa to, da je iz neodvisne scene prišlo v naprimer, nacionalno gledališče, ne? In je bil potem to šok, pravzaprav, ne? Na nek način tudi za, in je potem tako vidljivo, ne? Sem nekaj, da povem, ne? Mislim, da leta 2007 smo mi delali Romantične duše v drami, ki je bila tudi zelo uspešna predstava. In zadnjo dejanje je bilo kompletno improvizirano. Kompletno, z množico kletvic in tako naprej. To ni bil za nobenega takrat noben problem. Zanimivo. Noben problem. Bilo je, nobenih javnih debat ni bilo, nasplošno so bile super kritike, vsi so sprejeli to predstavo kot kvalitetno. Meni se zdi ravno obratno, se mi zdi, da v enem trenutku postajajo tako kot na političnem področju, tudi se mi zdi, da v gledališču postaja vedno močnejša tendenca nekega tradicionalizma. Ja, res se mi zdi. In mogoče bolj to politična klima, no, ki jo jaz doživljam, no, ravno zaradi tega porasta fašizmov in seveda vračanje nazaj k neki morali, moraliziranju in tako naprej. Ampak mislim, da na gledališču nič ne kaže na to, da bi v Sloveniji ti avtorski projekti, ne vem, kakorkoli ogrozili. In tudi v naslednji sezoni dvomim, da bo razen kakšnega režiserja, ki si bo vzel to pravico, ko bo dobil dramski tekst, da bo naredil to, kar hoče. Ampak ne spomnim se, sploh se ne spomnim, valjda, no, Oliver Frljić je delal v Kranju avtorski projekt, že od samega začetka, s tem, da vem, da je bil dogovor, da ok, ti boš lahko delal avtorski projekt, prej boš pa naredil 3 sestre za nas. Drugač pa na programu, da bi bil avtorski projekt napisan, ne vem, Horvat Marković, ne, avtorski projekt o, ne vem, gej pravima, razumeš, tega ni in tega tudi ne bo. Ja, zdaj se pa vrnemo malo na to predstavo, ko smo jo danes gledali, a ne? Jaz sem čisto zaprepradena, ko so mi igralci povedali, da so to predstavo do zdaj odigrali 9-krat. Od septembra 2015 do danes 9-krat. Zdaj so imeli eno vajo, kdaj včeraj, ne? Kdaj je bila pa nazadnje predstava. Skratka, zelo velikokrat se zgodi, da kakšne predstave preprosto umrejo, ko jih naredimo in če se ne igrajo, pač predstave rabijo igranje, ne? In današnja predstava se meni zdela popolnoma nerazpadajoča predstava, polna, vidva nista videla, ne? Tudi ta prostor, ki je bil tukaj veliko ožji kot v Reškem gledališču, je predstavi dal za moj občutek neko klaustrofobijo, ki je pasala, ki je v bistvu bila še boljša, no? Popolnoma sem bila čisto kot igralka presenečena, da predstava lahko tako, seveda je to povezano seveda z vašo profesionalnostjo, ne? In z tem, kako se je lotite, ampak res poklon. In sprašujem se, zakaj tako malo ni gledalcev v tako je to, ne? Ker takrat, ko sem jaz gledala, je bila polna dvorana. Takrat, ko se je ta lajbah začel, jih bi na ene Kroati, še ena gledalka zraven mene rekla, svašta. In tako, ampak to je bilo pa malo, so začeli muvati tako le zraven.
Ampak to je bilo vse, ni bilo nobenih reakcij, nekih močnih, negativnih. Me zanima, kako gledajo, ker najbrž ne samo Hrvatje, katerikoli narod, ne vem kako, z veseljem ne gleda tega ogledala, ki jim ga tukaj ponudite, ker ste hudo sadistični, grozljivi v teh mornarskih oblekcah z obrazi 15-letnih otrok, do tega, na kakšen način pravzaprav delate vse te stvari, kako perfidno je ta igra, mislim, to igranje z tem delavskim razredom, ta čistilka, to kako, pa tudi režijski, kako bi rekla temu, kaj je to koncept v smislu tega, da gledamo ta razred v hrbet, da gledamo te, ki se iz njih izživljajo, to je tako dobro, noter je toliko ogromno, veliko stvari, ki govorijo seveda veliko več kot to, kar v tistem trenutku gledamo, predstava je globja, širša je. Imam pa samo eno vprašanje, kdo ni prišel na večerjo, ko ni došel na večeru, kad žena kaže njemu, da ne, jer on htio sjest tamo, na početku, aha, svaki put onda vi želite sjest, pa ona kaže ne, aha, to je to. A, to je to. Da, ja bi se htio malo uvaliti s njima. Pa onda me Sebastian je rekao da će smetati puno na pozornici, onda se sklonio. A mi sad pričamo kako je Sebastian ovo napravio sve skupa, kako je Frljić napravio taj autorski projekt, kako je Marko Marković napravio taj autorski projekt. Niko ne priča kako su glumci odglumili u tom autorskom projektu, jer očito glumci nisu važni u autorskim projektima. Režiserima, to je moje mišljenje, a nadam se i većine, čini mi se većine glumaca, režiserima je malo biti samo režiser. Onda su izmislili autorski projekt. Onda će baciti Krležu, bacit će Šekspira, jer recimo večeras igra se Hamlet tamo. Poslije te predstave vjerojatno će ljudi imati potrebu govoriti kako je odigrao kralja, Ofeliju, Hamleta i sve skupa. Mi ovdje večeras nemamo potrebu ni o čemu drugog govoriti, nego kako je autorski dvojac zamislio ovo. Kako smo mi to odigrali, to je više manje svejedno. Mislim da zbog toga autorski režiseri su trenutno i u Hrvatskoj, i u Sloveniji, i u Srbiji toliko ojačali da im je malo biti samo režiser i zato cijeli teatar ide, oni ga vuku ka autorskom teatru. A nadam se da će glumci nekako, možda će se neki talenteraniji jednog dana naći, pa onda će poći s nama nešto drugo napraviti. Očito Sebastian se nasmija, on nije vidio dovoljno dobre glumce koji bi mogli Krležu raditi, onda smo radili autorski projekt. Evo Mekić očekaj. Ja bi se samo nadovezao, zapravo Jureško, ovdje se raspravlja samo o konceptu jer se podrazumijeva da smo igrali dobro. Ne, midva sva ravno prej govorila o tem, da je to na nek način govorila sva tako Bojan kot jaz, kot igralca, da imamo s tem na nek način igralci problem. Mislim, da se predstave, zdaj bomo prišli k igralcem, namreč za avtorski projekt jaz mislim, da morajo biti igralci toliko bolj elastični, toliko na nek način resnično dobri, da lahko v določenem trenutku kot marionetne lutke poskušajo z improvizacijami zadovoljiti pogled režiserja, dramaturga, ki skozi njih zagleda neko idejo, ki jo bo potem lahko razširil, v kateri bo lahko na nek način tudi pisal in tako naprej. V tem smislu, jaz mislim, da smo igralci tukaj, tudi avtori seveda teh predstav. Absolutno. Močnejši skoraj da kot v kakšni klasični. Mi smo govorili prej, ko sva govorila, to so pogumne stvari, da se delajo takšne predstave po motivih, prav tako pa se mi zdi zelo pogumno, da režiser vzame integralni tekst nekega dramatika in ga v celoti uprizori.
In glede na to, da se je v Drami, naprimer, to pred kratkim zgodilo z Glembajevim, ki je v režiji Ivice Buljana, kjer nismo ščrtili enega stavka, predstava je bila dolga 4 ure in je bila velika uspešnica. Jaz mislim, da so gledalci za tak način gledališča absolutno ga željni in tudi ga potrebujejo in zahtevajo, kot tudi za tak način gledališča. Ne smemo govoriti, kaj je boljše in kaj je slabše, ker tega ni. Ne? In zelo se strinjam z vami, gospod Davor, da smo igralci zelo potrebni in to se je danes seveda v vseh teh vlogah, ki ste jih igrali, zelo vidno. Jaz mislim, da je to, se prošam, predstava, kjer ste igralci zablesteli, no? Moji kolege su sve redom izvrsni glumci. Pa ja sam bivši glumac, ja više ne znam. Ja pojma nemam u glumi. Pokušavam ne glumiti. Da, a ovoga, prije smo govorili, koliko sam ja uspio razumijeti, jako malo publike dođe gledati ovakvu predstavu. Kaže Milan da bi trebalo... Vi ste rekli, ne, da je malo publike na Rijeku, da. Ne, bude, recimo, koliko je večeras bilo, kad dođe kod nas u Rijeku, to je prazno gledalište. 200-tinjak ljudi, mi mislimo kao nema, ali to je isto, to je da je manje gledalište, to je bilo puno gledalište u stvari. Da je normalno 300 mjesta koje je za Dramsko... Imate abonmaje kod vas? Abonma? Imate Ima, ali jako malo. Ali Milan kaže da bi trebalo, da mi moramo odgajati publiku, ali mislim da se i preko, recimo pod navodnike, klasičnog teatra, može puno pametnih misli, puno stvari reći ovo što smo mi večeras, možda malo na neki agresivan način rekli, a ko će biti zabavniji za publiku, pa će oni doći to pogledati, pa će cijelo gledalište biti ispunjeno, onda će oni kroz to vidjeti nešto, će naučiti, doći će gledati, zabaviti se, kroz zabavu nešto naučiti. To je moje mišljenje, ne znam, možda ja sam star čovjek, pa onda... Ako mogu da citiram Mao Tse Tunga, neka cveta 1000 cvetova. Ja bi se nadovezao na 2 teme, u stvari jedna je zato što Riječko kazalište mogu gledati objektivno jer nisam dio ansambla, nego sam gost. Predstavu nisam radio od početaka, nego sam uskočio. I gledao sam i prvo na DVD-u. Prvo što sam osjetio je užasno snažnu energiju koja ide od grupe ljudi. I to me privuklo i rekao sam želim biti dio ovoga. Kada sam došao raditi u ovaj ansambl, koji ja ne mogu nazivati ansambl, jer je ansambl nešto što funkcionira u nekom velikom kazalištu i organizirano, ja ovdje mogu govoriti o glumačkoj trupi. A glumačka trupa je za mene strašna kvaliteta, jer malo je ansambla koji funkcioniraju kao glumačke trupe. I malo je ansambla koji bi ovakav projekt mogao iznijeti kao jedan timski rad. Tako da je to nevjerojatna kvaliteta kada uskačete u nešto, a ne osjetite da ste uskočili nakon prve probe. Jer vas trupa primi. Druga stvar, zašto nema publike? Pa zato što je publika, zašto što je ova predstava za odrasle? A šta mislite koliko ima odraslih ljudi? To što neko ima 50, 60, 70 godina, mislite da je odrastao? Mislite da se lako gledati u ogledalu? Puno je lakše sanjati, gledati predivne snove. A pogledati realnost da bi mogli graditi nešto novo, to je malo zajeba. A zašto ovo govorim? Vozio sam se autobusom jutro nakon predsjedničkih izbora, sučeljavanja predsjedničkih kandidata u Hrvatskoj, slušao razgovor radnika. I jedan radnik komentira. Kaže, za jednog kandidata, kaže, onaj mali govori sve istinu. Ja to ne želim slušat, meni je to strašno. Ja shvatam da to govori čovjek od 55 godina koji je svjestan što je istina, ali je odlučio da je ne želi slušat i da mu je puno lakše slušat laži i okretat se lažima. I zato kažem, ovo su predstave za odrasle i njih je lako gledati, a malo je danas odrasle. Bravo.
bi kdo od vas kaj vprašal? Lepo prosim, no. Hvala za vse vprašanja do zdaj, ampak še kakšno? Ja, so. Ja, kar. Imate močen glas? Če ga imam majhen. Super. Ne glas. Andrej Pegov je moje ime, nekateri me poznajo tudi iz Reškega ansambla, jaz sem to predstavo videl na primeri. Moram reči, da sem zelo vesel, da je kolega, ki je igral očeta, odprl to vprašanje teksta, ki ga ni, se pravi improvizacije, ker moje prvo vprašanje po predstavi dvema igralkama, hčerki pa Davorju, pa mislim, da tudi Jasminu, pa še kolegici, ki je ni tole, je bilo, pa kakšen tekst ste vi to govorili? In ja, improvizirali smo, super je bilo. Všeč mi je, da sem danes slišal, da ni bilo tako super. Skratka, da se je bilo treba pomatrati s tem in da jih je na ta račun en Slovenc, ki se piše Horvat, pravzaprav fajn slišal. Ena zadeva. Druga zadeva, prvi prizor je, najbrž, jaz na nocojšnje predstave nisem videl, ampak najbrž tle ni spremembe, kako se oba otroka igrata z nekim vlakcem na neki mizi. Odnos do otrok je v predstavi krasno pokazan, ampak tle med kolegi tudi, dali ste jih sedeti shodi v hoden. No, in tretja zadeva, vprašanje za Davorja. Predstava je nastala pravzaprav mesec dni, preden se je zelo zaostrila begunska kriza. Z Davorjem sva točno o tem govorila, Davor je rekel, pa ti bodo prišli sem vsi, če mi ne bomo postavili nekih ograj. To je rekel Davor. In ga zdaj sprašuje, Davor, ograje se stojijo, tale leži Rapsodija ni več to, kar je bila, vse po naslovu. In ne pozabiti, da je na Reki 2 meseca pred septembrom, pred 18. septembrom, da ste imeli trilogijo, hrvatska trilogija, ne se obrati. Trilogija o fašizmu. Trilogija je bila, sestavljena Frličev, mislim, da je Frlič bil glavni avtor vseh 3 stvari, ki je vse to, kar ste zdaj povedali, pravzaprav pokazala, ves ta odnos. Ampak vprašanje za Davorja zdaj. Davor, kaj ti misliš zdaj, ko imamo spet mir pred temi begunci, ker nismo več v 3. razrednem vlaku, kakšna bo usoda tega igralstva, ne režiserjev, pustimo jih primer, kakšna bo usoda igralstva tudi na Reki, slišam, da pred 2 urama, da ste vrgli svojo vlado. Kakšna bo usoda? Ste mene pokušava točno postaviti, jaz se ispričavam, pola nisem razumel. Ne, pa se vem, od gledališča Ivana Plemenitega Zajca do Rupe je 19 ali pa 21 km, 200 km cesto vzamem čez Reko. In če bi recimo pred vsako predstavo šli tudi reški igralci, tako kot ste šli pred to predstavo na izlet v Benetke, šli morda tudi na izlet v Ljubljano, bi se videl mogoče tudi bolj razumela. Večkrat. Ne, že vidim, to je najmanj problem, videl bo, po razgovoru bomo morala prevesti to zadevo. V redu. Davor, všeč mi je, da si bil nakurjen, da si bil napaljen in posle predstave, ne samo prijenje. Evo je Sredi Mekić rekel, da sem ja uvijek napaljen. A to pa, on te bolj pozna. Hvala vam. Hvala. Jaz se oproščam, ker sem zoprna, ampak tako, kot sem vprašala, kdo bo prišel na večerjo, me zanima, pred tem, čakaj, ja, pred tem moli za nas, kaj je to, v bistvu, tega nisem dobro razumela, šta se dešava, prije toga, v tom smislu, ne možete izaći,
I šta, tamo isto zid kao ovdje. Zid je, zbog toga. Nisam znala, šta, zašto ne idete van? Imaginarna prepreka. Osobno. Zapravo ne možemo izaći, gledajte, ne možemo izaći van odavdje. Da, ali nisam... Ne možemo, mislim da simbol je jak, nije doslovce da ne možemo izaći iz prostorije, zapravo ne možemo izaći od tu, ne možemo izaći iz svoje glave, ograničeni smo ko balkon. U tome je ta... I onda se molimo. Tako je. Ušli smo u taj svijet, igramo se i jednostavno sad smo zapravo. A kako je došla ona, kroz improvizaciju, sad smo mama, otac, kćeri, to sve oko tog, ne? Možda bi mogla ti reći... Ja bih samo rekao, za molitvu i to sve, znači da je pred nama, tu smo bili dosta inspirirani Buñuelovim filmom Anđeo uništenja, koji se bavi tom buržuazijom koja ostaje zatvorena na toj nekoj večeri. I jednostavno posluga može izlaziti van, oni ne mogu. I oni moraju proći nekakvo pročišćenje od tog njihovog buržuazijskog načina života. I tako, ja, barem neki moj osjećaj da i mi, kao zapravo ta buržuazija, zapravo moramo proći neko pročišćenje. I ne prolaze. Kao i cijela Evropa. Baš tako, je Sebastian rekel, kaj bi se zgodilo, če bi današnja trdnjava Evropa, ki je zaprta za tiste od zunaj, postala zapor za tiste, ki so v njej, ne? O tem govori v bistvu ta predstava tudi na ta način. Ne, govorim o onom dijelu, kad ste kao došli da se igramo sa malom stolicom i to, kako je došlo do ovoga, je to sve improvizacija, a onda je... Improvizaciju smo pravili na osnovu scena baš iz teksta, iz Krleže. Uzimali smo motive iz teksta i onda smo na osnovu njih pravili improvizacije. Tako smo dolazili do materijala. Ja, ne? Ta imena, ne? Pardon, Sefi, ja se ne sjećam šta je bio upit kad smo na toj probi radili. Dakle, imali smo, nego kad smo radili tu improvizaciju točno. Mi smo cure ponudile jednu na tu temu, to smo radile, Tanja je sad tad radila s nama, nije Dejan, a dečki su radili ono na stolu. I se sjećate, šta je bio zadatak? Jer sve je išlo iz, dakle sve scene su nastale iz nekog podloška, iz stvarno Hrvatske rapsodije Krležine. Ali evo, iskreno, baš se ne sjećam šta je to bio povod za scenu o abortusu. Ne, to je ena scena, v kateri... Ne, ona priča o nekoj drugoj sceni. Sa decom. Ne, to nije sa decom, to abortus. Abortus. To smo prvo radile Tanja, Sabina i ja kao cure, a dečki su radili onu neku svoju kao cici majku na stolu. Šta je bio zadatak? Ne sjećam se šta je bio zadatak. To je edina scena, ki nima zveze. A dobro, a šta je bilo? Nima zveze, ne. Mislim, da vsi drugi prizori, skoraj vse, nekako ima neko zvezo, ne. Mislim, tudi Davorjeva scena, veš, to je scena v bistvu tega pemca na vlaku, ki skriva hrano in denar in se mu ukrade in tako naprej. Cel kup stvari, to pa ni, to ni. To je bila dejansko čista intervencija, ko smo se pogovarjali o tej begunski krizi v enem trenutku, da so lahko begunci revolucionarni izhod iz te naše zapačne Evrope. Niste imali koreografa, nikako. Super je bilo to, da nije bilo koreografsko, možda bi bilo ti kraj predstave, nešto da se uradi sa tim vašim, niste ništa, to se mi je baš sviđalo. A je Eva Kraševec. Ja, oprosti, Eva, ja. Ne, skozi skalena. Evo pitanje. Draga ekipa,
Draga igralska ekipa, dragi Sebastian Horvat, dragi Milan Markovič, jaz moram nekaj nujno povedati, zaradi tega, ker pač ni bila priložnost, da bi ostala na aplauzu, nije bilo moguće da ustanem, jer nije ustanem kao da stojim, da se dignem, jer mi predstava nije dala mogućnosti da odmah kažem koliko bitno mi je bilo da vidim toliko čist igralski izraz, toliko je fini i iskreni razdelavi neke teme, nakon naravno odličnog teksta Krleže, koji ima u toj predstavi, ali da izzove toliko iskrenu emociju prema društvenim temama i usjednom prema tekstu, prema zapravo klasiki hrvatskoj i naravno svjetskoj. Ali predstava je toliko dodirljiva, kaže se tako možda, da, toliko jaka u izrazu. Gledala sam snimku kad smo izabrali za festival, ali nisam stigla da nekako vidim sve to što ste vi danas izrazili na pozornici u najčistijem načinu. Tako da sam samo zahvala. I to nije ni pitanje, samo je jedna velika zahvala da može da se to napravi bilo na koji način. Može da je dramski projekat, možda da je postdramski, možda da je autorski projekat, meni je sve jedno. Meni je samo bitno da funkcioniše u tom najčistijem pozorišnom, kazališnom, gledališkom smislu. Samo hvala vam. Super, še kaj? Hladno vam je več, a? Spa? Zakaj su jedli za dobro večer? Ja sam gledala. Interesovalo me je početak koji... Samo trenutak. Ne znam da govorim. Dugo je. Ne znam da govorim. Interesovalo me je taj tok te večere. Tok večere, znači početak sam. Delovalo je kao da je vrlo važno, precizno to serviranje i ceo taj protokol. Pa je tu bilo raznih nekih nepravilnosti koje sam stalno opažala, što nisam znala da li je važno, da je sve mešano, stalno mešano u rad, da u stvari mi moramo odmah da vidimo da je to nije samo salon, nego i kafana, kratak je stolnjak, nešto je tu bilo neprecizno, pa ne znam da li je namerno. I zašto jedu špagete kao predjelo, taj visok, i to se baca kao poseban taj početak takve ekstra večere. Oni na kraju jedu špagete svi i to se baca. To mi je bio jako čudan neki detalj. Naprimer, za takav šik, frakove i livrejsan, ne znam, interesuje me da li to ima neke veze ili niste različiti. Pa mislim da je dobro pitanje ovoga. Da, to je ta buržoazija koja još uvijek misli da su na visokoj nozi, a zapravo nisu više na visokoj nozi. I oni jedu obične špagete, ali... Dobro, buržoazije nema više, oni nisu prava buržoazija, oni su neki tajkuni, recimo. Pa tajkuni danas misle da su buržoazije. I onda oni isto prestanu, nemaju više ni sredstva, ali još uvijek kao žive na visokoj nozi, a jedu špagete. Da, dobro, Pa dobro, to sam i mislila, mi su se otišli. Ali to ima veze ili niste uopće različiti? A možda i zbog toga jer je špagete na bini za glumca najlakše da se govori i jede. To je i druga stvar. Pašta jer je sitno jer se mora da guta sve ostali neki sirevi, neko meso, to ti sve negde stane. A naročito kad se jede sa poda. Da. Ne, cijela ta ideja, to je toliko grozna jedna degutantna scena. Da hrana na podu i onda odjednom to su špageti.
Možda još jedno onako malo. Već kad smo mi, na primjer, jedan detalj, kad smo mi baš radili, jer je stvarno u neku ruku baš slična predstava, slična samo u stvarima koje se nekako dotakne, ne? Neki problemi koje se dotakne. Me zanima stvar, na primjer, nama je režiser kod naše predstave rekao jednu rečenicu, koja je bila zapravo, kako se to kaže, prosta, da, jednostavna, da, bila je jako jednostavna za izgovoriti. I on je nama rekao, na primjer, u tom smislu, ja bih htio od vas da ste sve ono što mrzite. Čuje se jako sitno, ne? Jer je vama Sebastian rekao neku stvar, da ste dobili neku snagu, da ste dobili neku kako reći, ambiciju da zagrizete u te probleme, neku stvar koja vam je pomogla, ili su to bile samo improvizacije koje se na licu mjesta, jer mi, moram reći, mi smo radili domaće zadaće, to je bilo stvarno smiješno, ne? Mi smo svaki dan kod kuće pisali te zadaće koje smo onda glumili, vi ste to improvizirali. Jer ste vi išli po kakvom putu ste došli do tog teksta, ko je to na neki način, kako ste to zapisivali, ko je to zapisivao, ko je to smišljavao, jer je nekome od vas možda nešto o tome da kažem. Da jaz rečem nekaj. Pot, po kateri smo šli, je bila v bistvu kaotična. Kaotična. Po drugi strani, najprej pa seveda treba reči, da je ideja bila na začetku jasna. Vsej ideja. Pa še nekaj bi rad povedal, da to ni, jaz v bistvu tega ne tretiram kot avtorski projekt. Jaz res ne, ampak samo v bistvu rad bi zelo jasno povedal, da se mi zdi to neskončno dramska predstava. Dramska predstava z liki, z tekstom, z zgodbo, s problemom, ki ima zastranitve, ki gre pač nekam drugam, ampak če delaš avtorski projekt, v resnici ne pričakuješ, da bodo ljudje, mislim, tukaj ni nobenih performativov, kot smo zadnjič govorili, ne. Ja, mislim, nič ne govorijo nobenih svojih osebnih zgodb, nič se ne obračajo v publiko, naslavljajo publiko in tako naprej, ne. Mislim, tle je v bistvu četrta stena, igra zgodba od začetka do konca in je v bistvu nek konflikt tle, no, konstantni konflikt med tem, kaj bi mogel biti performativ, ko smo se zadnjič gor pogovarjali, in kaj bi moral biti ta sodobni igralec, ki je sposoben ne vem kva vse. Ja, ampak... No, sej, to hočem povedati, okej, ne. Če pomeni avtorski projekt sam to, da se ga napiše, pa da nima teh, ne, to je lahko tudi ta adaptacija, se ene stvari se bi adaptirane. Od nobenega performativa videla, ne? Kot avtorski projekt vseh ustvarjalcev, ne? Kaj so not, ne? Hočem povedati to, da ni bilo, jaz se ne spomnim avtorskega projekta, resnično, iskreno, ne spomnim se ga, ki ne bi imel nagovora publike. Ja bi se složio sa Sebastianom da je ovo, mislim, dramska predstava. Jedina je razlika u tome što smo tekst pisali zajedno. Jedan deo sam ja napisao, jedan deo je nastao iz improvizacija, pa sam ja to malo sređivao. To je jedina razlika, što je tekst nastao tokom proba. Ali ovo je, mislim, dramska predstava. Evo, za kraj možda, ko je hrvatski genij? Ne, zaista, Sebastian. Si rekao? Kaj čekate, evo? Rakitić. Sad će doći. Alka dođe, pa Ne, jer si rekao ti negdje u jednom intervjuju, si rekao da je pač v Krleževem času bilo komunizem, ne? Zdaj pa v bistvu so to begunci, ki bojo spremenili pravzaprav Evropo.
kakšnem smislu, tako sem te jaz razumela. Da če bi se mi odzvali na njih na nek pravilen način, bi se Evropa spremenila. A v tem smislu? Mi živimo dan danes v Evropi, v kateri obstaja milijon, skoraj na tisoče, nekih teorij, emancipatornih procesov, idej, ali pa načinov, ki jih bi morali pograbiti, pa nič več ne funkcionira. Mi sami nismo sposobni narediti nič. Čist iz tega aspekta, da bi se morala zgoditi neka radikalna motnja, verjetno od zunaj, tako kot se je zgodilo v Rimskem cesarstvu, ko smo mislili, zdaj barbari prihajajo, mislim, so mislili, da bodo prišli, bodo uničili kulturo in vse zradirali, isto pa je nastala sodobna Evropa. Ja, jaz ne vem, tudi ta pogovor seveda je bil neke vrste improvizacija, da ne bo pomote, da nismo se zdaj detaljno pripravljali, ampak smo nekako probali od vas čim več zvedeti o tej predstavi. Jaz upam, da ste kaj zvedli zanimivega, da smo videli, da v bistvu na Hrvaškem in v Sloveniji obstajajo isti problemi in ne problemi, kar se tiče gledališča, da je gledališče vse zmeraj aktualno, da nagovarja ljudi, in da vsi tisti, ki poznate ljudi, ki ne hodijo v gledališče, jih povabite, ker jih bo to prijalo, še posebej, če bodo prišli. Tako da jaz v bistvu bi se zahvalil našim gostom iz Reke. Ja, še enkrat hvala za izvrstno predstavo, resnično. Hvala vam. Dirljivo in izvrstno predstavo. Hvala i za izvrstnu publiku. Super. Hvala i vama.